Jɛn ɔ. Ɣän ciɛrɛ. Sorry. Rɛw ni kɔn bä kɔn lar. Dee jiöni yɛ thank you alɔŋ, yɛ nɛy diaal, yɛ Nuääri diaal ɛ gui̱i̱t tɔ. Amäni ji̱ tɛ̈r bä ti ca message ɛ pan ca share kɛn. Kɛ kui̱ kä gani da̱ŋ rɛw, gar ay ɣöö kɛnɛ Tom Cirillo, tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t dee jiö thank you. Although ɣän ciɛ ran ay ɣöö, guɛc jɛ ɣöö min ca lɛl ɛ kɛn bä cɛ jiäk, gɔaa kɛ South Sudan. Gɔaa bä kɛ Nuääri, especially ciɛ yɛ Nuääri kɔn in dɔ̱ŋ te kä ay ɣöö. Gɔaa kɛ yɛ ɣöö ti cärkɛ ti̱ri. Gɔaa lo̱ŋ ɣöö dee kɛ tuɔɔk, dee na tekɛ unity ni. Thilɛ mi jiäk thi̱n. Dee jiöni yɛ cɛ gɔaa lo̱ŋ, dee jiöni yɛ thank you kɛ mëë cia lɛl pan. Message cia share gɔaa. Diɛw jɛ almost 400 people ya share. Mi gɔaa lo̱ŋ ɣöö ba wä liŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn, cɛ jiäk gɔaa kɛ South Sudan. Especially ciɛ yɛn nɛy diaal kɔn ŋot kɛ hope. Kä ɣöö dɔ̱ŋ dee wä tekɛ mi cɔal South Sudan. Ɛ mi nhiamɛ dee kɔn lar nɔ. Dee rɛwdɛ, tɛkɛ nɛy ti ca̱ŋ moc kɛ message. Especially ciek kɛ gar Lɔw community. Lɔw community mɔ kualɛ ben thi̱n ɔ. Tha̱a̱ŋ guɛni, puc. Tɛkɛ riet mi la lar ɛ ɣöö yɛn ji̱ US. Cɛ tekɛ nɛy ti ca̱ŋ approach. Ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n Gatluak cu la lar ɣöö kɔn ji̱ US. Kɛ ɣöö rɛw ti go̱o̱r nɛy ɣöö dee nɛy lar ji̱ kɛ thi̱n. Mi nhiam wur cual ko̱r ba yɛ. Ciɛ kuäär a kɔn diaal. Yes, a kuäär US. Lakin tin lätdɛ, we are not part of it. We don't agree with him. Ŋäci jɛ ji̱n Gatluak ɣöö ta̱a̱ bɛ ko̱r ba yɛ kä kuäär. Ŋäci luɔtdɛ. Yes, ɛn ŋa̱cɛ luɔtdɛ. Ŋa̱cɛ jɛ mëë ta̱a̱ bɛ kɛ ko̱r ba yɛ kä kuäär. Yɛn Lɔw community. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ciɛ mi cia mat yɛn diaal. It was part of it. It was sympathy. Kɛ ɣöö bi dhɔran bɛ tekɛ unity. Mi cäŋ tɛ ti ku wä jiäk ɛ puc ca yɛn diaal bia wa ba bi Lɔw community kä United States. Ɣän dee jiöni yɛ malec. Bä mi dɔ̱ŋ cia guic cä la lɛl ɛlɔ̱ŋ ɣöö yɛn Lɔw community kä United States. I can say dee word apology dee lar kä yɛ. Kɛ ɣöö thaban ɛ puc, mi lät ran kɛɛl duɔ̱ɔ̱r ca society kɛɛliw ca bo̱o̱ ban. Malec. Dee apology dee lar kä yɛ. Dɔ̱ŋ cä bi lɛ nyɔk lär Lɔw community kä United States. Bä cua la lar a ɣöö nɛy ti kɔn in ŋa̱c a ɣöö la̱t kɛ ti ciɛr kɛ tɔ̱rɔ̱. Ca community dan ca nöŋ riɛk walɛ. Riet da̱rɛ wä te dee kɔn lar kɛ nhiam. My apology kä yɛ Lɔw community. Ŋa̱c jɛ ɣöö te la̱t kɛ ko̱r ba yɛ cikɛ yɛn diaal. Dee rɛw dee da̱a̱ ɣöö tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ yɛn nɛy ti kɔn dee cia message ɛ pan cia share. Ɛn jɛ nɔ. Bä kulɛ ben kä ruac nan lar a ɣöö nɛnɛ, how low dee Nuääri dee rɔ̱diɛn lower to the point where it's so sad in many ways. Kɛ 2 day ago, cia liŋ ɣöö wur mi cɔal i̱ Bol Mel, ram mi ciɛ decide ɣöö bi wä Bentiu. Based on ta̱a̱ ëë ca wä lat ɛ kɛn kä UAE. Wi̱i̱ jalamni tëë cɛ wä thi̱n. Mëë cɛ kä wä jiök ɣöö wec Nuäärä cä control. Bä Nuäär kɛɛliw cä control. Ala ɣöö ɛn tämɛ ɣän dee wä wi̱i̱ Nuääri. Jalɛ te wäŋ kä kum nyinä. Ni yɛn ɛ mëë ci nɛ ruac ɛmɔ mëë ci nɛ bi la̱r yɛ pan. A ɣöö Bol Mel ram mi wä kä Bentiu. Kɛ ɣöö ca promise ɛ wur cɔal Riek Bim, a ɣöö ram mi bi wä gua̱a̱mi. Min kualɛ dɔl ɛ nin min tuɔɔk ɛ jɛ. Ŋäc yɛn mi ci tuɔɔk. A tämɛ gari da̱rɛw, Riek Gai Kok kɛnɛ Kaŋ Cuɔr Alɛ. Ca ni jiök ka kui̱rä. Min kualɛ kɔn la ruac nan. Ca ni jiök tämɛ ka kui̱rä. Ka kui̱rä ram ɔ ɛ Bol Mel bi kɔn wen jɛn wi̱i̱dä wee ba kul ŋa̱c wee wen yɛn weri control. Ɛ kɔaŋ cuɔr alɛ no, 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 no. Bol Mel bi kɔn ben kä Makal. Bi wen kä Nasir. Ɛ Riek Gai Kok no, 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 no. Ji̱n Bol Mel bi wen rɛy lɔkä. Kɛ wen rɛy lɔkä ni kuay control. Dɔ̱ cia liŋ pan tɛ kɛ rumors ti ci ben kä, cia lar, gar Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ tekɛ social media. Ɛn ɣöö i̱ Bol Mel i̱ bɛ wä rɛy lɔkä. Ca jiön te mɛ Riek Gai Kok bɛ wä kä Wuror. I̱ kɛ ɣöö ɣän biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö lɔ kuay control. Ɣän kuɛ liŋ ji̱n Bol Mel kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö ŋäc yɛn thok Nuäärä kɛ yɛn ɛ nɛɛku. Meri ben ŋä Nasir ɛn kɛ ɣöö cä liŋ i̱ ci kɔm cuɔr a lɛ a tämɛ kuk lɛ kuarä lɛl inɛ kɛnɛ Riek Gai Kok. Ey, bi kɔn wen i̱ jɛn kä Nasir. Ey, bi kɔn wen i̱ jɛn kä Wuror. I̱ ba kulɛ ŋa̱c. Ey. Ɛn la rot wä lɔ kɔn thiee ŋu ciɛ pen wä pan nɔ. Ma ciɛ pen wä pan kä Koch County ɛ lɛ ŋu. Ɛn tämɛ go̱o̱rɛ, ɛn tämɛ min cɛ kulɛ lɛl, ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ. Mëë cɛ ŋa̱c ci nɛy kac thi̱n kɔn a kɛ luŋni. Kɛn kɔn la wuni tɔ. Kɔn tämɛ la wä thiec, ha? Kɛn a kɛ luŋni ku kɛn lɛ liŋ di. Ɛ wee Bol, kɔ kan liŋ ɛ kɛn. Tämɛ kualɛ wä tëër, ha? Ɛn tämɛ ɣän Riek Gai Kok bi kɔn wen jɛn. Bi kɔn wen jɛn rɛy lɔkä bɛ wä Wuror. Ey, no, ɣän kɔaŋ cuɔr a lɛ. Bi kɔn wen Bol Mel bɛ wä Wuror. How de wä liŋ ɛ nath ɛ luŋni di. Ha? Ɛn ɛ dɛn tuaŋ. Tämɛ cikɛ wä ruac i̱ Bol Mel i̱ bɛ wä kä ŋa̱t ɛm. I̱ bɛ wä Bentiu. I̱ kualɛ wä liŋ di kɛn. Kar dee kulɛ ken inɛ liŋ di kä kɔn wuni. Lar kɛ nɛy lär ɛ wuni ɛ wee tɛm mi a lär rɔɔdɛ nɛ. Ɛn kulɛ ken inɛ ya liŋ di. Mäni ɛ wee yɛn ɛ tëër jɛn ɛ ciɛ ji̱n mi ji̱n supporter Riek Gai Kok mi ji̱n supporter kɔaŋ cuɔr a lɛ a liŋ nɛmɛ. Ca kɔn liŋ already wee ja tëër kɛ nɛ kɛn. Hä? I̱ gari ti mɛ wala nyin social media ni kiɛn tɔ. Hä? I̱ kɛ luk. Hä? Hä? Ko, dɛn tuaŋ wa liŋ ni kɛn. Nyandɔw. Dɛn kul kɛn in ɛ liŋ di. Kä gua̱a̱r ruac wuni thi̱n ba la̱r nɛy ɛ wee tɛ gua̱a̱m ya ci wuni ruac thi̱n. Kuɔkɛ kɔn wuni. Dee kul kɛn in ɛ liŋ di. Kuɛ bar tɔ kuɛ. Ya wili la. Kuɛ bar tɔ kuɛ ala min ɛn wec guɔ̱ɔ̱r. Kɛn garɛ da̱rɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ. Tämɛ dee käm ni Junub. Ala guɔ̱ɔ̱r yɛ cop thi̱n. Kuɛ rɔ lɔ wä ya̱c piny. Tämɛ kuɛ lɔ wä lat ni wee. Hä? Bol Mel bɛ ben bɛ wä ni wee Nasir. Kɛ bɛ kulɛ nyuɔth. Wee ɣän. Ji̱ käny diaal. Tämɛ cuŋ ɛ kɔr kɔaŋ cuɔr a lɛ. No, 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 no. Riek Gai Kok, Riek Gai Kok, no. Dee kulɛ kueeri kɛn kɛnɛ Salva Kiir. Bol Mel daat, Bol Mel ɛ lɛŋu kä Riek Gai Kok. Kua bar ti lɛ wen ɛn wec guɔ̱ɔ̱r. Riek Gai Kok ɛn tämɛ. Dee kulɛ kueeri jɛn wee bɛ wä. Kuɛ cɛ qualify. Wee dee ra kueer kä Junub. Ɛn i̱ cɛ wee dee kulɛ bä ko̱l lɛk ni dhɔl. Tämɛ yɛ dhɔl diaal bä ko̱l lɛk rɛy lɔkä yɛ naŋ wi̱i̱ kɔl. Dee duaar. Kua gal lɔ lɔ nɛ jebɛ rɛy lɔkä. I̱ bä wä nyuɔth ja̱a̱ŋ a ɣöö ɣän. Tämɛ ɣän i̱ ɣän ɛn i̱ bä duɔl bä lɛl kɛ Murle, bä duɔl bä lɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Gari. Kuk a bar tiri tiri gari. Tämɛ dhɔl diaal yɛ bä lɛl rɛy lɔkä bia bia. Cɛ rɔɔdɛ moc tha̱a̱ŋ buɔ̱m ti lɛp lɛp dee thi̱n. Yɛ nyin kɛ bä ko̱l lɛk. Riek Gai Kok cɛ kɛ naŋ ni duɔ̱ɔ̱r duaar ni kä wi̱i̱ kɔl. I̱ bɛ kulɛ wä nyuɔ̱th ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö. Wa ya mi kɛɛliw tɛ kä control Riek Gai Kok. Ɛ yio̱w yuɔr piny. La yio̱w ya kulɛ ka̱m kɛ ja̱a̱ŋ. A wee kɛ nyin bɔri ci kɛn understand. Nuäär kɛl. Bi nɛ la̱r kɛ ɣöö te muɔc na barkɛ kɛ tɔ wiaa te mi kualɛ wä tëëri. Wa tëëri wuri yɔali na idɛ kɛn Bol Mel. Ey bɛ kɔn wä kɛ Jɔŋley. Ey no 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 no. Bɛ wä ni rɛy lɔkä. Bɛ kɔ ji̱n liŋɛ gɔaa. Gat ko̱o̱r diaŋ liŋɛ gɔaa. Salva Kiir. Cɛ kɔn dee cäm ëëdan. Cɛ kɔn dee cäm i̱ bɛ wä nyuur ni wi̱i̱ biikä. Bɛ nyuɔ̱th jɛ wääri i̱ ɣän i̱ cɛ Riek Machar i̱ a puɔt. Ɣän i̱ bɛ wä nyuur i̱ ɣä waat. Kiɛ cä bɛ ri Salva Kiir. Ciɛ yɛn nɛy diaal gui̱i̱ri ciar jɛ message mɛ ko̱o̱r. Bi raan kac wä kac inɛnɛ, kä nɛ kiɛ nɛn, supporter kiɛ nɛn ŋa̱dɛ. Kɛ luk rɔ kac. Okay. Ko ta̱y thi̱n ɛ. Mɛ jɛn i̱ ci bi yɛn Salva Kiir. I̱ ko̱dɛ kɛ ri̱i̱n nhial i̱ derɛ ben wä wa̱a̱dɛ naan. Cuɛ ben i̱ puc. But the question is, cuɛ nyuur ɛ Salva Kiir. Cɛ dee nyɔc cɛ män wal te ruac thokdan. Mëë jɛn i̱ bɛɛkɛ mëë wä Ŋundɛŋ wä jiö ji̱n, kui̱ ŋɔak i̱ di̱t bi nyuur ɛ wa̱a̱t. Mëë wä moc ruɔth i̱ di̱t. Cuɛ jiɛn i̱ rɔɔdɛ män walɛ. Amir cɛ Bol Mel. Amir cɛ. Ku la wä this time ci bi lɛ diëël i̱ Ŋundɛŋ kɛ jɛ. Kɔn ɛ thi̱n kɔn wuni ɛ ruac nɛɛkɛ kɛ naath rɛy cim. Thiec jɛ Bol Mel ŋu ciɛ pen wä kɔc kɔn ti. Mëë ci Nuäär lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ɔ ci Bol Mel i̱ bɛɛkɛ, Nuäär ɛ kɛl. A ku mer ben i̱ Bol Mel ɛn. A ku mer ben a bee Nuäär ɛ kɛl. Gaŋ wi̱i̱ Bol Mel ku wä lɔ̱ŋ ni. Ɛn tämɛ jaa ci cap cäm ni kɛn, tɛ gat mi yiëë kulɛ la̱r mi naan. Kɛn Riek Bim. Ɛn i̱ wä duɔl ɛ lulut. Ɛ tämɛ ɛn duɔri tɛn, duɔri ɔ ciɛ secure ɛ tämɛ. Okay. Ɛn tämɛ go̱r kä wä bikɛ sneak in. Ala wä tämɛ ca cäp kulɛ lɛl. Ɛ Bol Mel i̱ yɛ pa̱k. Bol Mel yɛ bi la wä. I̱ cɛ bi la wä kä Bentiu. Cɛ bi la wä kä Bentiu. Kɛ wä go̱r kä wä di̱ ɣä. Go̱r kä wä ba wi̱c na ba kä kuat ɛmäth. And then bɛ rɛ yuk kual. Bɛ rɛ yuk kual kä Bentiu. Bɛ jalan wä jiö mëë la̱rɛ i̱ yɛ. Okay. Kä ni ciɛ ku ŋa̱c in tämɛ wä wec te wuni. Kɛ wä mi bi wä Bentiu bi rɛ la kual bi cieŋ ɛ dee wek kɛ ji̱. Ciɛ päl. Ciɛ ku pay ŋa̱c wä wec te wuni. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ca kɔ lar wä Nuäär ɛ kɛl. Ci diël yɛn kɛ nɛy tëë wal. Of course ca dhɔn Nuäär ɛ a kɔak. Thilɛ question. Thilɛ question. Ɛ jɛn ku gar da̱rɛ wän tämɛ. Kɔŋ cuɔr alɛ pal kɛ na kɛn kɛn Riek Gai Kok kä Jubɛ. Pan wa talponikiɛn mëë ca liŋ wuu dɛn tuaŋ. Ɛ? Ɛŋa lɛ rɛy liŋ yɛ di i̱ bi Bol Mel i̱ bɛ wä kä Bentiu. Ɛ? Ɛ Galuk Nyandɔw. Ɛ kɛn rɛy liŋ di. Kä kɔn la̱r kɛ nɛy lär ɛ ɣöö bɛ tuɔɔk ɛn tämɛ ba la̱r nɛy gua̱a̱n cikɛ duɔl thi̱n. Kɛ ɣöö ja̱ŋ ɛn tämɛ cɛ rɔ cɔl i̱ jɛ la wut kä South Sudan. As soon as cɛ duɔl ba la̱r nɛy. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö bi nɛy bi lat kɛ kɔn wuni. Nyirɛ cɛ lat ni ɣöö ci cuarɛ liɛŋɛ nɛmɛ. Nɛmɛ ruacdan ɛ liɛŋɛ gɔaa ŋa̱c jɛ yɛn nyirɛ yɛn ɛ gui̱i̱ tämɛ. Bia wä Galuk ɛ kul wee no. Mäni matdɛ ni yɛ, matdɛ yɛ thi̱n bä yɛn nyiri. Matdɛ yɛ thi̱n ruac latdä mɛ wä kɔn wuni. Mäni yɛn bä ta̱yɛ thi̱n. Ku mi thil wä ta̱yɛ thi̱n ci nɛy dee ruac kɛ ruac kɛ nɛy. Ku ŋäc nɛy ɛ wä cuŋ kɔn kɛɛl. Kä Nuer society kɛɛliw. Mi la nɛy a nɛn ruac yɛn kä social media kiɛ lɛl yɛn ŋu ɛ bi raan tetdɛ cuɔ̱ŋni nhial ɛ jɛn ku la thuɔ̱ɔ̱n. Ci naar bi wä ya̱c piny. Raan kulɛ wä ka̱n mi li̱eŋ mi ce̱tkɛ nɛmɛ i̱ ji̱n dee kulɛ wä nyuuth thok luaakdu. Ci jɔkdu kulɛ riet luaak. Ci wi̱cdu kulɛ riet wi̱i̱ kuëër kulɛ lim. Luaakdu. Cia mi li̱eŋ. Tɛɛr ram mi la lim dueelɛ. Kä jɛn ta̱a̱ ga̱a̱n kɔn kä Jubɛ. Ɛ parliament, ɛ? Honorable, honorable, honorable. Kɛ wäär bɛ wä diŋ lulut kuɛlɛ wä lim. Kɛ cieŋ däär bɛ rɔ cuk ɛ bieyni bɛ wee cɔalɛ honorable. Kɛ wäär bɛ kɛ wä la̱th ni piny kɛn diaal bɛ ja̱l kɛ bi̱i̱ni yiëë bi̱i̱ni kɛ luk i̱di. Kɛ ɣöö wɛ lim. A wa tha̱a̱ŋ in bɛ lɛ raw la cukɛ. Bɛ rɔ la moc kɛ cukɛ. Ka̱n ram mi tekɛ cukɛ mi kulɛ wä lim ka̱n kulɛ min, ka̱n min nɛn. Ci buar nɔmɔ. Ɛ kɔaŋ cuɔr. Yeah, we did. Ɛ kɔaŋ cuɔr alɛ. The akir guɔr. The akir guɔr kä jiec. Temɛ jɛn ɛ kɔaŋ cuɔr alɛ thi̱n. Dee la wä tuɔl yɛn, dee la wä lim ni yɛn. In term of being a politician, gua̱a̱th te Garga̱a̱ ni ri thi̱n cɛ cop thi̱n. A jɛn gua̱a̱th la ɣöö di la kuäär, la kuäär wei. Dee la tuɔl la ɣöö jɛn dee la wä päl na kɛ wäär wä wa tëëri ɣöö ɛŋa bi kɔn copä. Hey, Bol Mel, Bol Mel bɛ kɔn wä bɛ wä nyuur, bɛ wä nyuur wä Wuror, Wuror ɛ jɛn yɛ bi̱i̱rɛ. Liɛŋɛ jɛ gua̱a̱th yɛ lɔw mi ti mi ji̱ lɔw mi a gui̱i̱ wänɔ. Wuror, Bol Mel bɛ nyuur thi̱n. Kuäär lɔk mɛ. Ka̱pɛ yɛ te ni kɛ liw. Garga̱a̱ inɔ. Cɛ lar wä Jinub ɛ bä käp. Te mɛ Garga̱a̱ mi ɛ te ni ku cuɔ̱ŋ nhial. Ɣän walɛ Jinub ɛ bä käp te ni. Gatluak dee cuɔ̱ŋ kɔrɛ ni. Ɛŋu dee ŋä pen ɔ. Mi cɛ lar walɛ wä ɣän Bol Mel mɛ bä käp ni te ni kɛ da̱r rɛw. Run dee wä luɔ, dee wä luɔ ni käpdɛ. But cɛ jɔkdɛ yɛ kulɛ riet luaak. Cɛ jɔkdɛ kulɛ riet luaak. Jälɛ kɛ tuɔ. Dit ɣä moc ni Bol Mel. Wa. Ji̱n wur mi tekɛ wei mi ciɛ wei lɔɔkä mi naan. Kä ti kä Jubɛ mi naan. Ɛn Gatluak mi yɔk cɔp a gua̱a̱r naan dämɛ kɛ cɛ ku nyuur wuni. Ŋa̱c yɛ ta̱a̱ wei gua̱a̱r naan. Tɛmɛ ni ɣä Bentiu ni ɣä Mayɔm. Bɛ bi yuan ni lar ni wanɛ. Gat dee lim. Ɛmɛ ɛn dämɛ kua̱t ɛn Gatluak dee lim. Kualɛ lim la duŋ wukɛ mi nhiam ta̱a̱ na. Ta̱a̱ kɛ everything. Why? Ta̱a̱ kɛ history. Mi kuan a la pal kɛ yɛ lo̱ŋ. Nuɔrɛ kɛl. Tɛ luɔc mi di̱i̱t ɛ wee yɛn i̱ diaal ti cuŋ kɔn kɛɛl. Tämɛ Bol Mel ja tëër kɛ nä gari. Mi ji̱ ram pay ben. Share message dan. Mɔyɛ kɛ tham. Ɣän la mɔyɛ kɛ nä kɛ lɔc ɛ yɛn. Ɛnɔ. Dɛŋ Tuaŋ la ba mɔyɛ kɛ tham. Which is good. That's exactly how much nhɔk yɛn kɔ. Kɛ ci nɛy bi wä kɛ Jubɛ bi nɛy wä lim. No. Kɔn kɛ kɔn rich. Ram mi te cie man diaal ti mi kulɛ wä go̱r kɛ wä lim kɛ ji̱ lɛ ŋu. Mi ji̱ ram pay ben. Ruac ci nɛy liŋ mi naan. Jɛn kuɛ̈ŋ lɛ nɛn ni mi wä run, wä run, mi ca lar wä run. Bɔdɛ mi dal yɛn gua̱a̱m. Wul wee ka wur yɔl kɔŋ cuɔr a lɛ ɣär. Mi dan tɛ mi gɔaa mi cɛ lar. Cɛ na jiök ar nuɔri. Duŋ jiäŋ ni mɛ. Lar yɛn kä pariŋ mi di̱i̱t cia nɛn video di nɔm. Mi wanɛ wä thɔl kɔn nɛy ti. Ca bi lɔ luäŋ ɛ gaat kɔn. Tɛt malɛ, malɛ kɔn diaal, malɛ. Ca bi lɔ luäŋ ɛ gaat kɔn. Temɛ jɛ nɔn. A walɛ ca lɛ bi jiön ɛn Gatluak. Gatluak ci ŋu liŋ. Ey, kɔn cuɔr a lɛ an temɛ kɛnɛ Garga̱a̱ ni Riek. Tëër kɛ Bol Mel kɛn. Wur mi cual Riek Bim. Riek Bim lenyɛ nɛ kɛ ŋu. Riek Bim lenyɛ nɛ kɛ ŋu. Riek Bim. Cäŋ yɛ Bentiu yɛ control. Ɣän Garga̱a̱ cɛ dhɔr yɔal i̱ Jɔŋley kɛ liw kuay control. Bol Mel bɛ kɔn wäni kä Jɔŋley. Bɛ wäni, bɛ wä nyuur ɛ Wuror. Ni rɛy lɔɔkä. Okay. Let's see. Ɛn dhɔl ba cɔl. Ka liŋ ni wän. Cɛ ku gɔaa wä inɛ liŋ a kɛn ni ben. Mɛ inɛ cɔl pan ni dhɔl, mɛ ci nɛ kɛ jiök kɛ yɛn dhɔl, kä koc, nuɔrɛ kɛn. Bol Mel ja wen, ja nuŋ kuoth kɔn. Ci dhɔl wee yɛ thuɔ. A paŋ ni thuk kiɛn thuk jök ɛ wal. A lar ni wee thuɔ. Te Bol Mel ɛ rɛw tɛ. A jiök Riek Bim yu wäk. Duɔ̱ɔ̱r tɛ mi jiäk tharɛ wänɔ. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl ɛ yɛr mi a tharɛ kɛ. Te Bol Mel ken wä. But bɛ wä ciɛ wä bɛ ken cɛ wä. A dɔ̱ŋ yɛ wä bä. Dɔ̱ŋ yɛ wä walɛ dɔ̱ŋ yɛ rɔ kual kɛ wä. According to right jiök ni te mɛ wa mɛ cɛ liŋ. I̱ cɛ na thiec kɛ nhiam cɛ kɔn gaak. Ɛ wa mi tekɛ temper bä. Wa yɛ na jiök how dee wä liŋ di. Wa liŋ di gaar tɔ̱tɔ̱. A ba la ni social media. Yɛn ken ni nɛy liŋ di kɔn wuni. Jupɛ mi naan ɛn tämɛ. Bɛ tuɔɔk ɛn tämɛ bi nɛy liŋ ɛn tämɛ. Ɛlɛŋ kui̱ nɛy kɛ Jupɛ mi naan. Ɛ tɛ gar la nɛn ɛ hä hä ɛ tɔr yɛ nyin social media gar tɔr ciɛ wee. Luaŋ ni ruac tekɛ ni gua̱a̱m ɛnɛn ɛlɛŋ ŋa̱c kɛ kɛn kɛ Jupɛ. Gat gua̱l in. A ji̱ li̱i̱m kä Jupɛ. Gua̱a̱r ruac na thi̱n ci ti thi̱n. Ba lat ɛn täm bi nɛy liŋ ɛn täm. Cɛ nɛy dee mi naŋ 2 hour ken nɛy liŋ. Ɛn mi ken tuɔɔk kä Jupɛ. A kua lat kä Bil Pam. A kua lat kä Jiɛŋ number 1. Min kua lɛ cɔl i̱ J1. A kua wä lat kɛn kä Uganda bi nɛy liŋ ɛn täm. Kɛ kɔn ci nɛy li̱em. Tɛ wuni ti nyuur ɛ wuni mi ti banɛ jiön duɔ̱ɔ̱r ja ci tuɔɔk nɛnɛ. One, two, three, four. Ci mɔ nuɔ̱ɔ̱ri dhaatu kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Including ɛ ja̱ŋ dhaatu. Walɛ ja̱ŋ ɛ tɛt ɛ kuɛ juɔp bɛ ŋä jiök ɛ luk ja ci tuɔɔk nɛnɛ ja ci tuɔɔk nɛnɛ. Dee wä liŋ ɛ ji̱. Guic yɛ dee den tuaŋ dee rɔɔdɛ pen lät kɛn nɛnɛ i̱ bɛ li̱em ni ɣöö tɛ nuäär nan la wä jäl kɔr in a i̱ tɛ mi i̱ tɛ kɛ information bi bɛ nööŋ jɛ. No. Ma ba ŋä cɔl ja̱ŋ ŋäc thuɔ̱k. Ŋäc jɛ Galuk la ruac jɛ ja̱ŋ tɛnɛ bɛ ŋä cɔl bɛ ŋä jiök Galuk ɛ wurɛ kɔn ja̱ŋ kɔn ɛ lɛl nɛɛnɛ. Tɛ mi a bi wä tuɔɔk nɛnɛ. Ɛŋu bikɛ pɛl li̱eŋ nɛmɛ? Bä wä li̱eŋ ni li̱m. Itɛ li̱m ɛ bä wä li̱eŋ gat ram mi kula jäl kɔar in a ɛn ɛ wäär. Ɛŋa bi ɛ la̱r information ɛ kä ba la̱r mi thuɔɔk already. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Thilɛ ŋu wec nuɔ̱ɔ̱ri ca moc buarɛ puc, pal kɛ jɛ puc. But la lar kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö thilɛ mi ka̱n mi nɛn. Ni ɛ ɣöö ram mi di̱i̱t mi cie min kuël ɛ te in Gargai. Especially kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë dan kä Sudan. Mëë tɛ kä Khartoum. Ɛ ɣän number one supporter wur mi cual Gargai Kok. Ŋäc yɛn ɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti yɛn ɛ ruaacni kä meri wä go back. Ko tɛm mi gɔaa mi yɛ la̱t kä Khartoum bäni. A wee dee ram mi dee lɛ ben jäl yɛn kɔr ja̱a̱n in ɛ wurɛ gɛ. But ɛ ji̱n la lar kɛ raan wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ loc kä kuny ɛ lar kɛ raan i̱ cɛ thuk ɛ pieth. Ɛ jɛn ca kɔl ɛ bi pɔl ɛ ga̱r in tämɛ. Gar da̱rɛ wä. Wä kuaŋ cɛ ku lar i̱ thokdɛ. Cɛ ku lar i̱ thokdɛ kuaŋ cuɔr alɛ nɛmɛ mi wanɛ wä thɔl. Ca bi lɔ luäŋ ɛ gar kɔn. Tämɛ cɛ la wä thɔl ɛ jɛn ku ja̱a̱ŋ lɛ luɔ̱ɔ kɛ wä ba go̱o̱l yɛn ba a cip. Can you imagine? Mi pay ben, tɛkɛ riet da̱rɛ wä di cä lar mi naan bäkɛ nyɔk kɛ loc thi̱n. In case ɣöö dɔ̱ŋ ji̱ ram pay ben, share message dan mɛ kɛ ɣöö ɣän go̱o̱r ɣöö ba wä liŋ, ɛ nɛy tɛ pan. Pan cia mi gɔaa cia lat ɛlɔ̱ŋ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Cia message ga̱a̱ni da̱rɛ gar ay ɣöö kɛnɛ gar ci ri̱i̱l ɣöö cia share ɛlɔ̱ŋ pan, which is really good ɛlɔ̱ŋ. Cä jiök thank you kɛ mëë cia lɛl pan. Ci di̱t ni ɣöö ji̱ raan a i̱ ɣöö no. Di̱t ni ɣöö mi tɛm mi gɔaa mi lɛl kɛ kɛn. Ɣöö dee nɛy diaal kɛ ɣöö ɣän ciɛn ɛ jɛn ɛ la lar. Ji̱n mi ji̱n ŋu lɔcdu kɛ hope kä ɣöö tɛ South Sudan mi bi pay kɛ jɛ. Kuɛ la ŋu kuɛ la pay go̱o̱l mɔ. Mat ɛ rɔ̱dun. Ɛ Gatduel, ɛ Nyɛŋa, ɛ Cirilo, ɛ whoever. Mi ya̱r ɛ mat, okay, that's fine. Ba bikɛ yo̱o̱ yiëë kɛ jäŋ. Cäŋ ba ko̱r, cäŋ ba tëërɛ bä, cäŋ ba la wä dui̱rɛ kɛn. So tɛ lɔc mi di̱i̱t wä cia message ɛ pan cia share gua̱ni diaal. Rɛwdɛ message mi cä la̱r gar lɔkä. In case wä mi ji̱ ram pay ben. Tɛkɛ nɛy ti ca ŋä cɔl wan mɛ nɛy ti kɛl kɛl ca ŋä cɔl wä ji̱n Galuk. Tämɛ la ba bi nɛy. Imɛ lɛl kɛ ko̱r ba yɛ ɣɔɔ yɛn lɔw diaal kä United States dɔ̱ŋ ta̱yɛ thi̱n. Ruac mɔ ciɛ thuɔ̱k. Kɔn, of course, ji̱n Galuk ŋi̱i̱c ta̱a̱ bɛ kɛ ko̱r kuäärä. Cikɛ Lɔw diaal ca mat ɛ ɣöö ko̱r in gar ti kɔn in kɛn tɛɛr yɛ ga̱a̱c ko̱ŋ mi kua. Mi ca rɔ yuɔth thi̱n ni ri̱wdiɛn tämɛ. Kɛnɛ kulɛ kac jɔw ni one by one in gar ti kɔn ŋi̱c kɔn kɛ. Ca ŋä kulɛ jiök ji̱n Galuk ila ba bi nɛ yɛn ji̱ US. Okay, malec. Cɛ wee nɔn in. Malec, community dan kɔn Lɔw. Taban, te ram mɔ kɛ ta̱a̱dɛ puc, kuääru ji̱ raan, kuääru in cieŋ mɔ. Kuäär wur mɔ cual ko̱r ba yɛ, cɛ lon wä kɛ yɛ Lɔw diaal. Yes. Ruac mi thuɔ̱ɔ̱n mɔ. Mi la ba bɛ jɛ Lɔw kä United States, i̱ ca nɛ mɛnɛ, i̱ ca lɛl kɛn. Malec. Cä lon i̱ ɣöö gal i̱ ŋädɛ. Ŋa̱c gua̱a̱ny cuŋ yɛn thi̱n. Ŋa̱c jɛ ɣöö ŋa̱ kɛn ŋa̱ jäl kɛ kɛɛl tɔ. Ŋa̱c jɛ ɣöö ŋa̱ kɛn ŋa̱ tämɛ ci ŋa̱ report, ci ŋa̱ report. Kɛ ɣöö ca duɔ̱r kunɛ ni cɛ jiääk ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö Riek Gai Kok cɛ ku lar ɣöö i̱ bɛ Bol Mɛl i̱ bɛ nööŋ. I̱ bɛ Bol Mɛl i̱ bɛ nööŋ ni kä Wurur. Mi kukɛ lɔ ŋot kualɛ support kɛn nɛ jɛn kualɛ kui̱. Rɛwdɛ, cieen mëë lo̱o̱ mëë dan ɛn cial ŋä tɛkɛ ta̱jɛr dhol Buɔɔr. Mi ca nä kɛ ɣöö tɛkɛ ta̱jɛr dhol Lɔɔkä mi ca nä. Ɛn tämɛ cɛ dee no̱ŋɛ dee in Gargai. Bä kä Wurur. I̱ bɛ Lɔw bä käp. Can you imagine? I̱ bɛ Lɔw bɛ kä bɛ käp. Ram ɛ näk ram ɔ. Kä cɛ ilar ram ɛ näk. Ta̱jɛr Lɔɔkä bi di̱i̱t mi ca wä ni thɔŋ mi. Cäŋ ni riet cɛ yi. Mi ca la wä cuɔl a cie man ram ɔ. Di lɛ wee i̱ bi dee biɛ wä nööŋ dee Uganda i̱ kɛnɛ dee ja̱a̱ni i̱ ba Lɔw ba bɛ käp ɛ kɛn i̱ tɛkɛ ja̱ŋ mi a näk kɛn. I̱ ba nɛy ti ca ram ɔ näk ba kɛ bi col i̱ ba kɛ bi go̱r. Gari. Lakin a jɛn ta̱a̱ canɛ rɔ ran ji̱. A jɛn situation ya kɔn la thi̱n nɔmɔ kɛn kä di̱i̱t kɔn. What can we do? Ku la wä, Nuäär kɛl. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t wä cuŋ kɔn kɛɛl mi tɛkɛ ciɛn, ɛ ram mi la nhɔk duer. Mi tɛkɛ duer mi ci raan duer bi raan jiök malec. Thilɛ problem nɔmɔ. Jɛn kualɛ jiön yɛ wä mi ji̱ ram pay ben riet da̱a̱r rɛw tɔ cakɛ lar nɛn. Yɛn gar US, bia päl nɛ ikä. Thol a bap ni yɛ cärɛ mi Lɔw Nuäär community kä US cärɛ mi guɔ̱r kɛ ni nyin kööri ti kɔn. Kɛ ɣöö thuɔɔk puc, level cia community dan cɛ la thi̱n. For the first time wä bi community dan te like this, but that's okay. Ɛn malec, cɛ lo ni ɣöö ikɛ yɛn diaal dɔ̱ŋ ni kɛn yɛn tenɔ. No, ŋi̱ kɔn community dan. Ɛn yɛn ni cäŋ ciɛ proof of it. Dhol ëë cual i̱ rɛ̈th ëë cɛ wam, ëë ca wam ɛ kɛn. Ɛn tämɛ cɛ lɛl ŋot ala kuäär White Army. Ku ca wam ɛ kɛn. Ŋäc kɔn ta̱a̱n te dhɔran. Ca wam ɛ kɛn tämɛ jɛn ɣän ya raan ya ca ju ja̱ ya yuɔt dɔɔr. Cikɛ ti gɔw tɔ̱rɔ. Ku la wä di̱n wei. Ai di̱n wei, wei dan wei dhɔran. Ɛn jɛn, ɛn i̱ malec, mi la bap yɛ, yɛn ji̱ US diaal, dɔ̱ŋ ni tɔ lat kɛn a kööri dɔ̱ tɔ ta̱yɛ thi̱n, no, we know. We know wä ŋa kɛn ŋa jäl kɛ kɛɛl. We know, we know that. Ai. Kua wä bäth di̱n wä ciöt US. Kɛn wä di bä, ɛmɛ cual kuäär wuni ciɛ duŋ lɔrä. Kuäär mi jɛy rɛ gua̱a̱m mi ya, mi ci jɛy rɛ ram mi ciɛ bin grab. Ciɛ ta̱a̱ cɛ bin grab kɛ jɛ, jɛn i̱ dhɔran yɛ destroy. Ɛn malec, let move forward. Dɔ̱ŋ cä bi lɛ nyɔk kɛ bap i̱ yɛn ji̱ US. A ku wänä. Dɔ̱ŋ cä bi lɛ nyɔk loc thi̱n kualar jɛ yɛn ɛ ri kɔn pay ben. Ɛ jɛn. Min di̱t ni jɛn, let move forward, Nuäär ɛ kɛl. Gar kɔn cäŋ ba kɔn pal. Ciɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ mi pay ben. Ruac in kulɛ bek ɛ ɣän in. Kɔaŋ col kɛnɛ Riek Gai Kok. Ca jiöör in wani ka kui̱rä. Ka kui̱rä ca kɛ leny ɛ wur mi cɔal i̱ Riek Bim. How come dee Bol Mel derɛ wä kä Bentiu kä kenɛ ben rɛy Lɔɔkä? Kɔaŋ cuɔr a lɛ kä kenɛ ben kä Nasir. Ala wä kualɛ tëëri jɛ a ram mɔ, hä? Ba, ikɛ wä ba ŋa̱c wä na Bol Mel ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Ni jɛn ɛ leny ɛ nhɔw ciɛ kɛnɛ wut. Wä wut la mak rɔ̱diɛn kɛnɛ nyal ba rɔ nhɔn thɔŋ bikɛ wä ciɛɛr. Cɛ lɛ leny nikɛ. Ɛ ram mɔ ɛ ba kɔn liŋ Riek Gai Kok. Ti kɛ wä ba kulɛ ŋa̱c ɣän raan Bol Mel. Ɣän tämɛ Lɔw kɔk control kɛnɛ Gaawäär.